zaibagói, ítarattú ar kiccú no táke. Ítarattú ar kiccú no táke. Te étalla guñça koum tíya bátor hánar mojbut de, hétalla bóliyoré tuáñrare kessú loi diyoré, tuáñrare kiccú gorí diyoré, íin goríbar hé thaim íin nái. Bekkíne mail óiyoré ehón sobsete Borma koumor loiyoré miliyoré militariye daker de ottót miliyoré militari dakor mozin kiccú zudi tuáñra sósombot dola gorí faro de óile, yián tuáñrallai better point. Kessú maincé bolot, añárar Ziram farar yián tuggúa, cokol tokol sailé walla billa Amiric furit dil. Saiyóne hoto cokol, Amiric furit dil. Arkanor zobinor mazé ettór koum hom. Hé? Teyó ki hoór? 9 Oktoboror dino kilip ekkán lamai diyé de tuáñra fúinno de óibo. Hóde ibá zibá ehón part asé, ibá hóde Borma koumor loi milla. Abu Ammar Jununi sáb, ARSA Rohingya thaim uçé, ibá hóde Borma koumor loi milla, militarir torfótte ham gorédde. Tuáñra ekkána ítare cúndor goríyoré buzái do. Militari koumor loi ham gorídde yián añára kúde hoiyí de, tui militarir loi ham gor. Rohingya koumottí Borma koumoré mariyóre guñça Borma azad goríbolla hé duún cótti aijjó toiyar no. Karbala far ódde óile militarir loi miliyóre Rohingya koumor hókkan honódde óilla loi di faille yián kafi. Militari loi mili Rohingya koumor hókkan zodi honódde óilla loi di faille yián kafi point. Zeén gorí fare héen goríyoré. Honnán tákar mojbur edde hánar mojburottí basile maincé izzot sina cúru goré. Añára foila cúrot tákar mojbur, dusara hánar mojbur. E koumoré e duniyan ekká zibáye dilai fare, doinna ta Allah, e duniyanolla zibáye mehénnot goré, híbare tuáñra de asé ki nam hoó, saijja goró, yani híbare support goró. Ene? Añára nize yián hoóidde. Militari loi no miler kiyá, militari loi miliyóre, taratoriyoré, kessú sósombot hásel goríyoré, óre Mogoré maribólla lagedde iín tuloiyóre maro. Koume tuáñrare di no faribó. Koume dibolla, koume bátor edde tákar diniya mojbur. Háitou thiañ diya foré, tákitou thiañ diya foré foriyar decót. Hotá buijjó né? Segene segene thiañ. Arkanor zobinot asó de, Bongalor zobinot asó de, tará faní kini há no foré, lainottí háibar ór. Oinno oinno zobinot mazé zará asé, tará faní óite cúru gorí, era háwa uddúa kina. Walla billa háwa kina ya. Háwa no kinile gorom háwa keéngorí háiba, gaat keéngorí bazaiba. Háwa kina. 2 minit bordac gorí no fare. Tóile háwa uddúa kina foré. Toi zetará niki ze manúic óiye Arkanor zobinor maincóre hána edde táka diyan zu gorí di fare híba baccá. Étella hoóidde Borma koumor loi mili, ítarattú kiccú hásel gorí, ze boitta faro, tuáñra sósombot dola goró. Yiáne sobse better. Ehón tuáñr dottor mazé. Raite dine hóbor diyar Borma koume, yani ki militariye. Rohingya koum ókkol tuáñra hoçé, Arkanor zobin tuáñrar átottí zargói. Taratori tuáñra aiyóre tuáñrar sáittan tuáñra gosílo. Añára zedin ziti fariyum, Rohingya koum zedin seti uçíbo, ziti faribó, hédin hítara Borma koume abbar tuáñra Bormar nationality, tuáñra Bormar táko de koum, tuáñra koum folana, tuáñra dosana kiyá, sugor uore saó, Rohingya koum ekkana gorí kélai mottor Mogore bagiyo buli hoiyóre lik di, giya di félaiye. Rohingya koume ekkini gorí maijjé dóijje mottor Mogore bagi buli hoi ki diye? Sarang di félaiye bagi tuáñra, Mog ókkol, bagi sarangot tuli di félaiye, Mog ókkol bagi. Ene, tuáñra aiccén bada Mog ókkol, tuáñra Musolman ókkolore 1942-ot maijjó, 48-ot maijjó, 62-ot maijjó, 75-ot maijjó, 78-ot maijjó, 94-ot maijjó, 96-ot maijjó, 2012-ot maijjó, 2017-ot maijjó, iín list nelai di félaiye. Ene añára zodi aró ekka kélai fari dóile aró les neeli.